2 de Fevereiro, loron fundasaun, 2 de Fevereiro, loron kriasaun, 2 de Fevereiro, 2024, loron profisionaliza, loron moderniza Forsas de Defeza de Timor-Leste, FALINTIL, F-FDTL. Liu ona 23 anos maka ita-nia ezisténsia. Loron, iha ona 23 anos, ita halo fó formasaun no kapasitasaun, no fó misaun oioin ne'ebé ita halo. Ho susesu no derrota, ho avansu no rekuu. Ita hein katak ita-nia an mai oin, ita sei bele. Tinan ida ne'ebé sei lori dezafius no konstranjimentus. Mas Forsas Armadas sei la lakon ninia espíritu de luta, espíritu de rezisténsia, espíritu de reziliénsia, no espíritu vontade atu ultrapasa obstákulus no konstranjimentu ne'ebé, dezafiu sira ne'ebé mai tiha ne'e. Ne'ebé loron ohin merese povu Timor-Leste tomak, ho ninia autoridade, órgaun soberanu sira ne'ebé ho korajen no priviléjiu, onra, hodi deside no kria forsa ida-ne'e, no dezenvolve forsa ida-ne'e. Parabéns ba ita-boot sira hotu, parabéns mós ba forsa sira, feto no mane sira ne'ebé korajen, vontade hodi servi husi F-FDTL. Parabéns mós ba ninia família sira ne'ebé kontribui husi apoia sira-nia família, nia feen no la'en sira, aman ho inan sira ne'ebé mai serve instituisaun F-FDTL iha tinan ida barak ne'e nia laran. Ita mós ne'e para ita hakru'uk ba sira ne'ebé ho ita hodi malu ho malu la hasoru kriasaun, fundasaun no dezenvolvimentu forsa ninian ne'ebé ohin loron lakon ita-nia sorin, ita fó hakru'uk ba sira-nia klamar, hein katak sira-nia klamar sira, ho ita-nia eróis mártires sira ne'ebé iha leten no aas boot apoiu nafatin ita para ajuda ita, leno dalan mai ita, sai forsa ida-ne'e, sai forsa ne'ebé profisionál, mas modernu, kontribuidór ba pás no estabilidade, parseiru ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian. Obrigadu barak.